Nyob zoo cov kwv tij neej tsa, kev phooj kev ywg, hnub no mas snow loj tas tas. Kob no tej zaum yog kob kawg rau xyoo no na. Twb xav tias tsis los lawm no tiam sis mas, my goodness, hnub no snow los loj tas tas lawm, tsheb mas npaug tas li no xwb. Kab tes ntshe ze, tsis muaj kiag, ntshe yog 8 rau 10 inches xwb. Kuj tsis no heev thiab, tsuas yog tias snow loj xwb. Cov nyob ntawm uas nim no uas sidewalk li no ces uas koj kaus kiag ces yaj dej kuj ntws si thiab, tiam sis mas snow loj tas tas na tag kis no. Nag hmo los ib hmo, hnub no los ib tav su no, tsam no tseem los thiab tiam sis mas me me xwb, tej zaum tsis loj heev lawm. Ces tav su no ces tuaj kaus tsheb na, tsis yog kaus tsheb tiam sis kaus snow na. Kuj ok thiab, muab uas kaus kiag lawm xwb ces uas yaj zom zaws li no. Hnub no tsis tshua no na, tiam sis mas ib tsam mus rau tag kis yuav rov qab drop lawm thiab os. Monday, Tuesday ces yuav drop rov qab mus rau single digit. Tiam sis hnub Wednesday, Thursday mus ces rov qab sov mus txog li low 40 rau high 50 tej no thiab. Tiam sis parking lot ces zoo li no xwb. Snow mas tsis dog dig kiag. Zoo no xwb na. Ces kuv txoj driveway ces mus no rau pem nram kev uas snow txij, yuav luag txij hauv caug los yog. Tiam sis kab tes nyaj tsis tshua tau txog thiab, tsuas yog lam hais li ntawd xwb, 8 inch muaj lawm ntawd. Ces uas yuav rho kuv lub truck tom no kaus na, rau qhov tias qhov no puag nrad mas yog kaus tes mas yog ntshe duav los tas na. Ces kuv qhov nyuag parking spot ces lub li no xwb. Qhov no rau ntawm lub truck no, lub no na, lub no lub kuv yuav rho kaus nim no kuv qhov driveway no. Ces qhov driveway ces mus ntawm qhov uas tsis muaj hav ntoo no rau pem nram kev na. Kab tias kuv txoj driveway no ntev li ib block xwb, tiam sis mas yog kaus tes mas pom dav dub ya nruab ntug lawm, tsheej xya yim zaus kaus tsis txog puag nrad na yog kaus tes os. Tiam sis yog rho lub truck, kuv lub truck ntawm no uas lub nyuag truck qub qub no kaus no ces kab tias li ob lwm mus ob lwm los xwb ces kuj thoob puag nrad thiab. So lam thaij me me no rau peb saib tias hnub no los snow loj kawg nkaus. Hnub no tsis muaj neeg tawm li. Ua neighbor tom no los zoo li uas ntsiag to xwb thiab. Ces uas ntshe hnub no no tsis mus church thiab, ntshe ua siab nyob tsev rau qhov uas los snow ntsiag to xwb. Ces sab tim no ces muaj ob lub tsev nyob puag tim no tiam sis lawv nyob deb deb puag pem xwb thiab, lawv nyob puag pem uas lub uas pom dawb lias tom no ces muaj 10 acre ces uas nws kuj nyob ze ntug kev tiam sis lub nyob sab laug uas tsis pom ntawm cov hav ntoo no tod mas muaj 20 acre ces nws nyob puag pem ub xwb thiab kuv twb tsis pom nws thiab. Ces sab no ces kuv muaj ib tug neighbor nyob puag tom cov hav ntoo siab siab puag tom no. Sab tim no ces tsis muaj li lawm, sab tim no ces lawv nyob puag tim kev puag tid uas kem lub swamp lawm thiab. So nyob pem no mas kab ntsab tau zoo nyob kawg tiam sis mas thaum los snow li no nyuaj siab tshaj plaws, yog tsis muaj tsheb kaus ces tawm tsis tau li na. Qhov no nrad ces yeej kawg tias nyob pem no hais kwv txhiaj xwb na. So tab tom yuav kaus snow na, es muab thaij me me no peb saib. Kaus tiav na, kuj tsis no heev thiab, sov sov ces uas tsuas yog los snow loj xwb muab kaus tas ces driveway zoo no na, qhuav qhawv li no. Kuj tsis tau qhuav qhawv thiab tiam sis mas tsis muaj ice lawm, dej ntws nto xwb thiab. Qhov tsheb ces zoo no, cua hlob kawg tag kis no, kaus tas lawm. Kaus me ntsis kom ua tau nres tsheb xwb. Kuv qhov nyuag nres tsheb ces yeej luaj li qhov nyuag nej pom kuv kaus no xwb thiab na. Sab tas tas, kaus tsheb xwb tiam sis mas los kaus tes qhov nyuag no xwb lauj. Es kom tau nkag hauv tsheb xwb los sab kawg kiag li. No puag nrad, Kev av xwb ces los snow ib cim dhau ib cim, los nag ib cim dhau ib cim ces ib xyoo dhau ib xyoo ces kev qawj tas li. Xyoo no yuav tau txhub dua kev los ua cas li. Kaus li no puag nrad no qhov nej pom uas no uas av dub tsis tsawv rau puag nrad ces yog qhov uas kaus rau puag nrad kev na. Tsis sab thiab thaum rho tsheb os. Qhov no ces ob lwm mus ob lwm los xwb ces ok thiab. Thiab qhov nyuag parking spot no snow siab tau, tib duav muab kaus no, sis mas ok thiab. Muab lub no uas ua yus lub zog ces kuj tsis tshua sab thiab. So muab kaus du lug no na, parking lot na, parking spot, I mean, yog tsis yog ntawd ces uas sab tas tshaj plaws li na. Nyob Minnesota no mas cov kwv tij tsis yooj yim kiag li, tshaj plaws li. Lub tsheb qub qub no xwb tiam sis mas ua tau hauj lwm kawg na. Tsis muaj lub no mas kho siab tshaj plaws. Lub no yog lub uas yus txhais tes thiab txhais taw pab yus kaus snow. Cua no vwg xwb. Tos tsis tau nplooj ntoo hlav, peb hnub nplooj ntoo hlav ces uas sab no ces tsaus nti rau puag nrad xwb os. Tuaj nram kev yeej tsis pom pem tsev no li na. Sis mas uas ob hnub no winter time li no ces nplooj ntoo zeeg tag ces kuj pom nram kev thiab tiam sis mas nyob li kuv nyob no ces uas yog leej twg tsis muaj business tuaj pem yus tsev no ces lawv yeej tsis los pem tsev no li rau qhov txoj niag driveway deb deb no puag nrad thiab yom. So kuj tau zoo nyob thiab tiam sis mas thaum caij los snow mas ub khwv tas zog li kwv tij. So nej leej twg yog yuav los nyob uas driveway deb deb li kuv no na, no ces yuav tsum xav ua ntej na. Rau qhov puag thaum ub kuv los nyob kuv tsis xav ua ntej na, kuv cia los nyob xwb npaj tsis tau cov khoom ua ntej xwb. Kuv tseem los rau lub sij hawm winter time thiab mas kho siab tshaj plaws. Laib ntiav nws tuaj kaus txoj kev no xwb na. Qhov no rau nram kev kiag about li ib block ntev na. Es kom lawv tuaj kaus ib zaug twg no ces yog koj tsis contract rau lawv na. Tam sim no ib zaug twg ces yog 75 dollar rau 80 dollar na. Ho yog snow loj li hnub no no ces lawv take advantage qhov ntawd hu price rau yus ces yeej yog 100 rau 120 los. So leej twg yuav los nyob tsev uas kom muaj av dav thiab driveway deb li no no ces ib koj yuav tsum plan for lub cav txiav nyom na, lub rider lawnmower na. Qhov thib ob tuaj mus yog lub plow truck. Tsis yog ntawd xwb ces duav kawg lov li na. So ob qho ntawd yog ob qho uas mistakes uas thaum kuv los yuav kuv tsis nco qab xav txog. Ces kuv thiaj qhia rau nej os, yog leej twg los nyob pem no los mus nyob kom muaj av, kom muaj me ntsis nyom txiav los yog tias me ntsis snow kaus no ces nco ntsoov ob yam no na. Qhov ntawd yog qhov mistake uas kuv tsis paub kuv los ces kuv struggle rau ob qho ntawd tiam sis mas tam sim no kuj ok thiab. Ces yog leej twg yuav yuav tsev kom muaj me ntsis nyom txiav thiab snow kaus no ces yuav tsum yuav ob qho ntawd ua ntej, plan for ob qho ntawd na, mam los yuav tsev muaj av thiab muaj snow kaus na thiab muaj nyom txiav na. So li no xwb tiag. Coob qaib mas xyov npau npo puag nrad xwb, cua nrov vwg xwb. Tiam sis qaib nyob puag hauv tsev npog zoo zoo ces kuj ok thiab. Thaij li xwb na, hais tias kuv kaus snow tas ho zoo li cas xwb.